Сывӕллӕтты раст фӕндагыл слӕууын кӕнын, уды хъарм ӕмӕ сын зонындзинӕдтӕ ма вгъау кӕнын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у ӕрыгон ахуыргӕнӕг Багаты Ибрагим. Ӕрӕджы фӕуӕлахиз педагогический дебют, зӕгъгӕ, ӕркасты. Сывӕллӕттимӕ кусынӕй сабибонтӕй фӕстӕмӕ фӕндыд. Йе стырдӕр бӕллиц сӕххӕст. Ныр афӕдзӕй фылдӕр йӕ хъару не вгъау кӕны Заманхъулы скъолайы ахуырдзаутӕн. Дарддӕр ӕм цавӕр фӕндтӕ ис ӕмӕ цавӕр нысӕнттӕ вӕры йӕ размӕ? Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта Пелиты Сабинӕ. Заманхъулы скъолайы историйы ӕмӕхсӕнад зонынады ахуыргӕнӕг сси кады аккаг. Ӕрӕджы ӕрыгон ахуыргӕнӕг хуыздӕрты хсӕн уыд педагогический дебют, зӕгъгӕ, конкурсы. Уӕлахиздзауӕй дзы сыздӕхт Багаты Ибрагим, удуӕлдайӕ кусы йӕ скъоладзаутимӕ. Цы предмет амоны, уый сывӕллӕттӕн у уарзон, у сын пайда. Давно была идея преподавать. Ахуыргӕнӕг суӕвын мӕ сабийӕ фӕстӕмӕ фӕндыд. Куы йӕ базыдтон Заманхъулы скъолайы историимӕ ӕхсӕнадзонынады ахуыргӕнӕг агурынц, уӕд курдиат бахастон мӕхи бафӕлварынмӕ. Ӕз базонгӕ дӕн фӕлтӕрдджын адӕмимӕ. Ме мкусджытӕ иууылдӕр сты дӕсны ахуыргӕнджытӕ. Тынг разы сӕ дӕн. Бузныг се ппӕтӕн дӕр. Ацы предметтӕ Багаты Ибрагим скъоладзаутӕн амоны афӕдзы бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма кусы Слестгӕнӕн комитеты дӕр. Ныртӕккӕ у нӕ бӕстӕйы Слестгӕнӕн комитеты Мӕскуыйы академийы магистрант. Бакуыста истори ахуыр кӕныны хи курсыл, амоны йӕ Беслӕны ӕхсӕзӕм скъолайы бындурыл. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нымӕцон технологитимӕ хъуамӕ ӕмдзу кӕна адӕймаг. Я вот сейчас Ахуыргӕнӕгӕн тынг ахсджиаг у, цӕмӕй скъоладзаутӕ урокмӕ цымыдисӕй хъусой. Уый тыххӕй та хъуамӕ нымӕцон технологитӕй пайда кӕнын зонай, семӕ ӕмдзу кӕнай. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст у. Уый тыххӕй мӕхи бафӕлвӕрдтон ӕмӕ бакуыстон ахӕм курсыл. Ацы ӕнтыстдзинадыл Багаты Ибрагим ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Фидӕны йӕ фӕнды ахуыр кӕнын аспирантурӕйы, наукон-иртасӕн куыстмӕ та здахы уӕлдай ӕргом. Фидарӕй йӕ уырны, ахӕм ӕркастыты фӕрцы ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕй кӕндзысты, уый. Афтӕмӕй ахуыргӕнджытӕ уыдзысты ӕнтыстджындӕр. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.